hodanje. Ajde, lijepo se primi za štap. Tako. Nemoj se čistiti, lijepo. Tako. Ajde. Lijepo stajem na nogu. Prekrasno staneš. Ovaj izražanski uzeo teče mi najbolje. Ajde, nemoj ti meni sad pričat, nego hoda da te vidim. Oprezno, lijepo. Super, Maro moja. Super sunce moje malo. Do ogradice ćemo tamo, ha? Kako ti to fino sad radiš, baš lijepo, odlično. Gdje kako stanem na nogu? Skroz, da. Bože, to su naši prvi koraci što ja vidim pravi. Iako si ti meni i s onim štapom hodala, znaš? Da, ali nisam tako postala preko terase. Nisi nikad. Prvi puta da si bez kolica došla sama ovdje. Malo jesam, bojim se, ali... Neka, samo oprezno to prati. I ovaj štap možeš ostaviti, on neće past, a ti se možeš primiti za nešto, znaš? Da gledaj, sad ću nešto kazati. Ali nekako za ruku sam najgora. Vježbaju oni meni nekakvi za me, ali sve. Lijepo. Skroz do kraja, fino. To. Tu stavim nam, ali... Čekiva mi tamo i ova. Dugo nisi, 1,5 godinu nisi koristila i sad to treba bar pol godine da se ona vrati, znaš? To, ajde još malo hodaj uz ogradu. Donijet ću ti ja štap. A možeš i sa štapom? Pa da. Pa da, sad ti imaš svoj štap. Sad se tebi fučka, sad ti možeš ići gdje hoćeš. Ali možeš ići već pomalo. Znam, ali meni strah, ja sam bojažljiva. Samo pomalo, ne treba se nigdje žuriti. Svaki korak tako odmjeriš. Evo, gle. Sunce moje malo.